Pertanyaan yang pertama, Pak Ustaz, boleh tak Ustaz terangkan tentang fahaman ibadi yang popular di Oman, Muscat, negara Oman? Apa bezanya fahaman ibadiyah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Jawabannya, pertanyaan ini sebenarnya muncul dari jamaah kelas malam tadi yang Ustaz minta masa atau tangguh untuk Ustaz jawab hari ini untuk manfaat bersama. Fahaman ibadi bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Fahaman ini lebih dekat kepada Khawarij. Mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Walaupun Khawarij ini muncul pada 3 kurun pertama. Di zaman Sayyidina Ali, muncul Khawarij. Karena mereka keluar daripada barisan Sayyidina Ali. Mereka juga tidak mau ikut Muawiyah yang ketika itu menjadi gubernur di Syria, Damsyik. Golongan itu golongan Khawarij. Golongan Khawarij punya pandangan siapa saja yang melakukan dosa besar, dia langsung kafir, keluar dari Islam. Di situ nampak beza antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Khawarij. Berbalik kepada fahaman ibadi, mereka adalah satu puak yang cenderung kepada Khawarij. Cuma pengasasnya bernama Abdullah bin Ibad At-Tamimi. Antara lain keyakinan mereka, yang Ustaz berani mengatakan mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, antara lain mereka tidak iktiraf khalifah ketiga dan keempat Ibad ini, yaitu Utsman dan Ali. Berbeza dengan Syiah. Syiah tidak iktiraf Abu Bakar dan Umar. Tapi Ibadi ini, mereka tidak iktiraf terhadap Utsman dan Ali. Menurut dakwaan mereka, Utsman dan Ali pernah berkhianat. Ibadi menghukumkan kafir orang yang melakukan dosa besar. Dari sudut lain pula, Ibadi tidak percaya Allah itu ada nama, ada sifat. Mereka tidak percaya Allah ada sifat. Allah hanya ada zat. Dalam hal ini mereka sama dengan Mu'tazilah. Mereka apabila salat tangannya lurus, tidak di dada. Mereka tidak percaya adanya siratal mustaqim yang menghubungkan di padang mahsyar antara mauqif dengan syurga. Ada titian. Kata mereka bukan. Dan itu tak ada. Coba tengok. Ini perbezaan utama antara Ahlus Sunnah dengan Ibadiyah. Yang boleh dikatakan 80% penduduk Oman cenderung kepada pahaman ini.
Ibadiyah bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya majoriti ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah memberi pandangan tidak boleh salat di belakang orang yang bermazhab ibadi. Itu yang dapat Ustaz jawab secara singkat tentang fahaman ibadi yang ada di Oman. Yang kedua, Pak Ustaz, jika ada ustaz-ustaz yang menerangkan tentang agama tanpa dalil, patutkah kita tidak pergi mendengar? Bila bercakap ikut akal sahaja. Bila bercakap hanya nukil kata tuan guru ini, kata habib ini, kata syekh ini, tanpa membawa dalil sama ada dari Quran atau sunnah Nabi. Bagaimana pandangan Ustaz? Jawaban singkat Ustaz, tak payah dihadiri. Sebab Islam agama ilmu. Referensi utama agama Islam adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Jaminan daripada Allah melalui lisan Rasul. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnahku. Oleh sebab itu, buang masa saja. Salah-salah terpengaruh dengan ceramah-ceramah yang tidak ada dalil dan tidak ada hujjah. Islam agama dalil, Islam agama hujjah. Kecualilah terhadap orang yang terlalu awam, yang mereka kadang-kadang terpaksa bertaklid. Itu lain. Bagi orang yang ada kemampuan untuk mencari majlis ilmu yang ada kualiti, disampaikan secara profesional, membawa hujjah dan dalil Quran dan Sunnah, lebih baik fokuskan ke sini. Apalagi kita yang sudah lanjut usia, lansia, tak lama lagi akan meninggal dunia. Kita perlu yakin lebih-lebih lagi tentang akidah, ibadat. Ikut atau tidak, 3 kurun pertama. Usahakan. Sebab ingat, amal tidak diterima oleh Allah kalau tidak mantap tauhidnya, ikhlas lillah. Dan yang kedua, ibadat yang diterima bila ibadat itu ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan menghasut, tapi sekedar nasihat. Kalau ada pilihan, pilihlah ustaz-ustaz yang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menyampaikan dalil-dalil, hujah-hujah, walau kita tidak hafal dalil tersebut. Yang penting tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, saya guna spray ketika musafir. Umpamanya orang yang akan pergi umrah, haji, atau musafir, turis ke mana-mana. Melancong. Dalam pesawat khasnya, saya terpaksa pakai spray. Atau di dalam Masjid Nabawi, dalam Masjidil Haram Makkah. Barangkali saya terbatal. Saya gunakan spray. Boleh. Cuma yang jadi pertanyaan, saya spray muka saya, lalu saya usap. Saya basuh dengan air yang sudah saya spray. Kemudian tangan.
kemudian sapu kepala, kemudian saya sapu kaki, karena ketika itu saya pakai stokin. Pertanyaan, ketika membasuh tangan, beruduk, ya kalau spray dengan air itu tentu uduk namanya. Apakah cukup sampai di pergelangan tangan atau mesti sampai ke siku? Hadirin dan hadirat, ayat dalam Al-Quran begitu jelas. Hendaklah kamu basuh mukamu dan hendaklah kamu basuh tanganmu hingga ke siku. Maknanya untuk uduk hendaklah sampai ke siku. Yang Ustaz pernah sebut sampai pergelangan itu dalam bab tayamum. Dalam bab tayamum. Tayamum tidak sama dengan uduk. Walaupun peranannya sama. Yang dengan tayamum kita boleh salat. Dan dengan tayamum kita boleh ganti mandi hadas besar. Bezanya niat saja. Begitu juga tentang anggota yang perlu kita sapu. Tayamum cukup muka dan tangan saja sampai pergelangan. Kata para ulama, orang yang sapu tangan ketika tayamum sampai siku itu adalah kias dengan uduk. Sebenarnya kata ulama fiqh, kalau sudah ada datang dari Nabi hingga pergelangan, tak payah kias. Untuk apa kias lagi? Dan ini adalah lebih mudah. Lebih-lebih lagi bagi wanita. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, saya difahamkan tahiyatul masjid untuk Masjidil Haram adalah tawaf. Tahiyatul masjid maknanya menghormati masjid. Kalau kita biasanya masuk masjid, kita salat 2 rakaat, kita namakan salat sunat tahiyatul masjid. Yes. Tapi untuk Masjidil Haram, tidak. Untuk Masjidil Haram, tahiyatul masjidnya adalah tawaf. Sekarang timbul persoalan, Pak Ustaz. Apakah setiap kali saya masuk Masjidil Haram, saya mesti tawaf? Apalagi orang ramai. Kadang-kadang tak sempat untuk tawaf. Dan tak larat pun. Tak mampu. Tak kuat. Nah, dalam hal ini, kata ulama fiqh, ada 2 pandangan. Bila kamu masuk Masjidil Haram memang untuk tawaf, sama ada untuk tawaf haji, atau tawaf umrah, atau tawaf kudum, selamat datang, begitu masuk, awak mesti tawaf. Bukan salat. Walaupun tawaf itu tawaf sunat. Seperti tawaf kudum. Atau tawaf nazar. Tetapi apabila kamu pergi ke masjid untuk salat berjamaah, untuk menghadiri majlis ilmu, untuk berzikir, berdoa dalam Masjidil Haram, untuk baca Quran, itu matlamat. Kita datang ke Masjidil Haram dari hotel. Maka ketika itu, kita boleh salat 2 rakaat macam salat tahiyatul masjid yang kita lakukan di masjid-masjid yang lain. Ustaz Haram, mudah-mudahan kita boleh memahami. Jadi tak semestinya masuk Masjidil Haram mesti tawaf. Kecuali orang yang masuk ke Masjidil Haram itu memang untuk tawaf. Seperti tawaf-tawaf yang kita sebutkan tadi. Pak Ustaz,
Anak saya meninggal dunia ketika bayi pada tahun 1980 yang lalu. Kawan, jiran dan ahli keluarga memujuk saya sambil berkata, kematian bayimu itu adalah saham akhirat. Sebab bayi itu akan merayu kepada Allah kelak pada hari kiamat supaya ibu bapaknya masuk syurga. Apakah ada hujah dan dalilnya yang menyebut perkara ini, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, hadis secara khusus tidak ada menyebut tentang perkara tersebut. Anak yang meninggal dunia yang masih baby nanti akan merayu kepada Allah agar ibu bapaknya masuk syurga. Hadis secara khusus tidak ada. Lain halnya tentang puasa dan membaca Al-Quran. Tilawah Al-Quran dan puasa nanti akan merayu kepada Allah. Kata puasa, ya Allah, orang ini dulu tidak makan, tidak minum, dan menahan segala yang engkau larang di siang Ramadan, di siang puasa. Oleh sebab itu, izinkan aku untuk memberi dia syafaat. Kata Al-Quran pula, ya Allah, orang ini rajin membacaku ketika di dunia dulu. Rajin belajar tafsir Al-Quran, tadabbur. Izinkan untuk aku memberi syafaat pertolongan kepadanya. Lalu Allah izinkan kepada puasa dan tilawah Al-Quran. Yang itu ada, hadisnya sahih. Wallahu a'lam. Itu yang dapat Ustaz jawab. Dan yang terakhir, pertanyaan. Yang ketujuh. Pak Ustaz, saya punya seorang isteri mu'allaf dari bangsa Cina. Beliau telah meninggal dunia. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Mudah-mudahan Allah ampunkan beliau. Allah terima segala amal salih beliau. Pertanyaan saya, adik-beradik Allah yarhamah, isteri saya masih lagi non-Muslim. Dan saya pula adalah guru, sifu. Sebab saya ada skill tersendiri, keterampilan tersendiri dalam bidang dat. Kami ada grup. Saya banyak murid-murid. Di antara murid itu non-Muslim. Pertanyaan saya, Pak Ustaz, boleh tak saya share video ceramah Ustaz kepada mereka? Yang mungkin mereka agak sulit memahami, tetapi saya ingin coba. Jawabannya, boleh. Itu salah satu cara kita berdakwah. Apalagi kita ada kedudukan, ada status di kalangan mereka. Kita adalah suami daripada adik atau kakak mereka.
adik-beradik daripada Allah yarhamah isteri. Dan kita juga ada authority, kita ada power. Karena kita adalah dianggap sifu dalam bidang tersebut. Murid-murid non-Muslim. Mudah-mudahan dengan kita share ceramah-ceramah semacam ini, apalagi video Ustaz, dan Ustaz yakin approach atau pendekatan Ustaz dalam menyampaikan Islam tidak ekstremis, tidak terlalu keras, tidak keras. Kita cakap apa adanya. Mudah-mudahan mereka yang mendengar dapat hidayah. Tidak mustahil. Dan bila dapat hidayah, Masya Allah, ganjarannya sangat besar dari sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi ringkasnya jawabannya boleh. Silakan share. Mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Amin ya Rabbal Alamin. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa lagi esok insya-Allah 2 sesi. Sesi pagi pembahasan tentang doa dan sesi petang jam 5.30 pelajaran akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Dan esok juga sebelah malam Ustaz akan berangkat ke Melaka atas nama Gasma untuk turut berdakwah di sana, untuk menyampaikan bedah kitab Hakikat 2 Kalimah Syahadat dan Bahaya Syirik sepanjang hari Sabtu. Dan insya-Allah kita jumpa lagi pada kuliah subuh pada hari Ahad yang akan datang. Mohon doa, mudah-mudahan segala usaha yang Ustaz dan kawan-kawan termampu dipermudahkan dan lancar. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan terimalah segala amal-amal saleh kami. Ya Allah, ya Tuhan kami sangat mengharap redha-Mu. Kami sangat mengharap syurga yang Engkau sediakan di akhirat nanti. Dan untuk mendapat derajat tersebut, kami perlu mengikuti cara beragama orang-orang yang hidup pada zaman awal, khasnya Muhajirin, Ansar. Sebab mereka telah mendapat jaminan daripada-Mu, ya Allah. Engkau reda kepada mereka, mereka juga reda kepada Engkau. Dan Engkau akan sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka hidup kekal abadi di dalamnya. Kami bukanlah termasuk golongan Al-Muhajirin, juga tidak termasuk Al-Ansar. Tapi Engkau berjanji, ya Allah, di dalam ayat 100 surat At-Taubah, kami juga layak mendapat redha-Mu dan masuk syurga kekal abadi di dalamnya dengan syarat kami mengikuti jejak langkah dalam beragama Al-Muhajirin dan Al-Ansar. Allahumma ja'alna minal ladzina yattabi'una al-muhajirin wal ansar birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, masukkanlah kami
ke dalam golongan orang-orang yang senantiasa mengikuti Al-Muhajirin dan Al-Ansar dengan baik dalam berakidah, dalam beribadat, dan dalam berakhlak. Allahumma ja'alna minhum. Masukkanlah kami ke dalam golongan tersebut. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.